Hei õpsti, Meikal siin. Me oleme siis täna lõpuks teid sisse toomas Keetrõppi keskusesse. Nii et, kui te tahate näha, mis siin sees toimub, pange like, tulge kaasa ja võtke meile kõigalt. Ja lapsepõlve unistus hakkabki täituma. Lõpuks me saame ehitada siis Keetrõppile oma sise ja pargi sõita iga ilmaga. Väljas mõelda torm, aga meil on üks ta koha, sest meil on siin juba päris palju ruumi puhtaks tehtud. Ja täna ma soovin kokku panna selle boksi, kus peal hakkab tegema mängeid trikke. Meil on siin siis eurolased, vineer toob peale, vinkel, kinni ja siis paneme veits tööstus olgus peale ja hakkame sõitma. Iga pikk teekonda algas ühe sammuga. Meil on samme juba peaaegu 10 000. Materjal on toas. Kuulge vaadake, meil on siin Eesti parim vinkel kõigil. Sest, et see on jämedam kui mu nukk. Ja iga sõitja teab, et mida jämedam vinkel, seda parem on trikki teha. Nii et nüüd jääb ainult siin natukene mõõta, lõigata, kokku kleppida ja siis läheb andmiseks. No nii, raske ettevalmistamine käib siin. Kemo Kalevi poeg tõstab vinklit. Vau, mulle peaaegu pähe. Mida teeb Eerik? Eerik võib valgust. Päris kena valgus on siin juba. Good, good, good. Keetrõpp töömeeste kalendri avafoto. Ja mopiga ka üle. Jõõ, mul on meisid mööd! Ikka trikki täna pärast ka. Ikka. Aga mina hakkan nüüd lihvima aie. Rille tahaks saada, muidu läheb kulu silma meile, siis on millasti meil haiglasse. Töökäte soos. Esimene suurem boks tuleb siis siia samma, see tuleb eriti mehine. Ja siia tuleb ka siis algata sõbralik. Säärekõrgune või noh, tüüpiligi kõrgune boks ja siia ka siis super eksklusiiv vinklid vähemalt samal ajal kui mu säär. Ja nüüd on aeg saabunud, kus me selle suure konstruktsiooni proovime siis neljo rommuga ümber lükkada. 2, 1, nii, sõrgame taas mega, teist taha poolega. Eesti esimene kõige parem ise ehitatud boks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 euro alust. 2 vinklit, natukene ajusi ja... 9 korda mõõda, 1 kord lõika. Või siis ära üldse mõõda ja kohe lõika. Vineeril on siis juba boksi peal ja nüüd tuleb siis 9 korda mõõta, 1 korda lõigata. Jätke meelde, mitte vastupidi, 9 korda lõigata, 1 korda mõõta, vaid 9 korda mõõta, 1 korda lõigata. Check, roger that. Ma arvan, et see enam, et talli puur. Joo, me oleme kõige targemad vaasjad, kes siin hetkel majas on. Seega meil pole kompetitsioonid, asi on nii lihtne. Let's go! Let's go! Liiga lihtne. Mis teha, kui härras mis hakkab rauda puurima kivipuuriga? Oi, oi, no ma ei tea! Ma olen praktikal alles! Täitsa pehkis, näe. 2-1. Let's go!
esimese bängeri käisin ära kohe. Et töö ei ole pa koos. Ilmselgelt peab selle sisse sõitma, aga ma ütleks, et kõik algajad on varsti siia teretult, sest isegi mum teks. Isegi mina? Jaa! Ja meie esimene boks hakkab valmis saama, kui näete, et topet vinklid. Käiks veel relaka käärad üle, et natukene pehmemaks saada. Varsti saab see grande boks ka valmis ja siis me juba sõidame. No. Veel üks vinkal paigast, põkt kõrd võimatsin ära, mul peaaegu läks kõverud. Tundub, et meie vahel on sädet. Jema, mida sa teed? Teine identne mini algajate boks on ka valmis. Teeme sellele paar kruvi. Ja siis on the jam. Võibolla ei pea üldse nüüd ära ajama. Ei vaadan selle, et paras kuurime käib seal, aga mina praegu teeme üks puhkuse ja näitan teile siis seda endist FK keskus, mis nüüd on Ketrepu keskus. Nagu näete, siia juba tuleb lava, siia juba tuleb muru ala, siin on juba suur jenga, juba mõned instrumentid, pingsilaud, mida me kasutasime siis piirpongi jaoks. Siin on meie ladu, kui keegi asju taab. Siin muidugi on meil siis lauamängusektor, kuhu lisanduvad mängud nagu Monopol, siis teile kõige meeldib Monopol. Siin on veel üks ladu. Yes, meil asju, seal on vangle. Vaata, pea Night Visioniga. Aga siia pole veel kaugelski kõik. Siit pääseb siis meie maisi laboriti, kus siis väidetavalt on väljapääs katusele. Samalt, kus me leiame väljapääs. Siin on igas asju, paneme igas üks valguse. Teie näete vist, teil on Night Vision. Oh, veel üks ladu. Jääkas. Poolik diivan. Siia planeerime siis kunagi valmis saada. Ülesel on ka see trepp. Tuleb siis välja vajadata keelt trõppe vastu ja siis pääseb level 3. Kui julgete, tulge kaasa minuga. Legendid räägivad. See on veel üks trepp. Et siis viimane tase. Pange valmis. Mida mene? See võib olla katus. Siia on planeeritud siis katuse kohvik. Ja ideaalne koht, päikseloengud vaadata. Ma arvan, et täpselt 2 tunni pärast lähebki päike sinna. Ei saa alla poole. Ja mun me jääme lukkutaarist tulega. Ja siin ei ole veel linki, nii et... telefoni otsida. Aga sisse! Läheb ka. Ja käib viimane etapp. Noh, muidugi me veel värvime kunagi seda ja tunime edasi, aga pühkalt toha peale ja siis juba paar slaidi. Oh.
Olgu, näeme. Joome vett vaata. Tänaseks ongi siis pidu läbi. Trikid tehtud, kast valmis, veel üks kast valmis. Üks kast on juba pihtu siia pandud. Seda siis näete järgmine kord, mis me tegema hakkame. Siin on veel väga palju teha, nagu te nägite. Ja mis Ilgar arvab? Kõik on valmis juba. Ilgar juba puhkab seal kontoritoolis. Seega, püsige lainel. Like, subscribe ja näeme järgmine kord. Teeme uusi asju.